Aja pa chen chen in ijao chu isah jeng u tin, aja lou chu. Ana kingai thim ahi. Tua hi, thempupa, kin thempupa phat hi ahin, hiche ding ahin, Reverend S.K. Jimmer, Education Secretary, CBCA, ama phat hi ahin. Abonchauvin, Manipur hin, amasa pen pen, ken jong, kangailutna le kajana, Pakai Jesu Christa minin, salam kahin pe uve. Hilai muna deisah ahung channa pa hi, ken jong kalungthim a kagel chun, sanga, doh lompi, Executive Secretary um ahin, hi lunggel hi kana nei in. Amahon ahin sei dan u chun, asot tah, ana tongkhom sot pen khat chu ana hi in, ana hi in. Hijeh a chu, deisahna jal a, kahin sei u ahi, tia sei phat jing ken jong, ima, kasei phat u ahi. Pakai na Pathen in, nathupeh nau lampi chu jui jing uvin. Chutile, nalhunna diu gamsunga, sot tah nacheng thei diu ahi. Pathen phattheibohna, hiti, mi tamtah in, government service jongle, Pakai lha natohna hijongle, anatoh phat pension mu jou louva, ahinkho ding jong tamtah ahi. Pension phat masanga, abang khat ama, ama, mo, lampi, jong khat a pang, mo, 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 ahinla hiche hi, jouse a Pathen in ahin pi a, pi a, Pathen phattheibohna, pension amu uva, aman Pakai in alah peh na ahi, pi a. Kalang maicham a sep jeng ahi. Jeng ahi. Ka kum tak, ka pi ro na, ka pi ro na, ka pi ro na. Le, so, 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 na ai ko, so, a, hi, so, a, ai. Ai, mong, mong in, ai, ni te ho hi. Ka pi ro na, ka ro hi. Ka, ka, so, ro, so. Ka pi ro. Ai, ka dan, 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 ni, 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 ko, na, ya, ni, na, ko, hi. Akhatna Pathen ahin, anichanna loinu, loinu ahin. Tabang a aman, ahin posot a, a le gal te ho, aman ahin sui a. Hoi ta hi jong le, ta chu. Ato ta, ahin. Ahi chu hahsatna, la ham khat ahin to bangin, Gal le nau te ho jong, Pathen jal in, abonchan ani sohsoh te ho ni, neo pen pa hi, ama bou hi, tua hi police kai lai hi, abang ho hi, ama, ama hinna thei si, ama, ama, ama ni a kona, ama kona hon hi, asei hi ding ka jol in, tua hi apa na ho hi, ate hon, ama hon, na ma na in chen ding le, sa ding ta lo hi. Lampi hi asem chai ti hon hi pa hi pi. So hi ve la hi le. Lampi hi tu ja le ti. Amen. Jesu amani jal in jong Pathen thangvah le ti. Phattheibohna kiti hi na sum le pai, lungthimna, ahilou le tahsa damtheina, ahilou le ahoi apha, phattheina kiti hi tahsa lam haosatna seh seh in, ti tauvin. Pastor Lunlal hi Pathen mapuina jal ahi jeh a chu, tuni a hi Pathen thangvahna kiti hi, ti hi. Asei doh nom ahin. Ajo Bible chang hin sim lou chun, Second Corinth bung 9 chang 15 na chun, Bible alui pa chun, athilpeh asei thei lou ding Pathen thangvah in hen atin. Laiya, CDV ahin. Athilpeh hi thu a seidoh dinga, kidang behseh ahi jeh in, Pathen thangvah in um hen. Pathen thilpeh hi jat tamtah aumin. Ahinla Pathen thilpeh lah hin tuni hin, chomcha in thil ni kaseidoh nomin. Pastor Lunlal a dinga alolhin ni ti dam ahilou, adang jo ni khat ahi jeh chun. Chulai hin, ipi a ama hin pension chan ding hi hung lut thei ham ti pa hi. Hiche Pathen thilpeh achanna. Akhatna hi Pathen phalpehna. Permission achang e, ti ati. Thil jouse hi Pathen thaneina noiya um ahin, ibol nom khat boldoh theina, itoh nom khat tohdoh theina kiti pa hi. Mihem phatna vang ahipon Pathen jal a mu kipang doh thei ahi ti hi. Kimu. Pathen jal ahi. Pathen lhacha tamtah pension mu masanga thi jong aumin, pension phat masanga ahin kichai jong aumin, abang a pension phat masanga ana toh toh chin ji ham, ahilou le pei jat chom chom ji ham a, ama kipumo ji ham a tong hun thei lou jong um dan lou ahin. Hichun tunia aman voluntary pension maimai jong hilou a, full pension chan dia ahin pe, Pathen in ahin pena pa hi jong ahin pa pi um ta chu ahi. Pu Pu iti a Samji pa le Jacob in aseina chu ahin, imacha hilou, pahcha hampa pah tabang bep, jingkah twimei tabang bep hinkho sunga tunia ichan geiya hin pi pa hi mi tamtah atup ma tup poh jou lou, ahivanga Pathen phatsah hon amu hiche hinkho pa hi tunia hi ama ahin mu chu ahi. Hichun Pastor Lunlal toh Pathen lenggam na kahin tohkhomna lhon hi kum 2003 a hi Langol Baptist a pastor a kahin che pan ahin, kakipatna ahin. Office a kahin join na chu 2015, sorry, 2005 May date 2 ahin. Kum 17, kum 19 tabang hi Langol a kaum kum kum ahi. Ama toh hin la kahin tohkhom ahi. Hitabang a natohna ahi, ama hi phah jouna khatcha kanei lou ahi. Kei seh hilou in tohkhompi ho jong hin ama toh chan tongdoh ding hi katahsan behseh poi. Houbung ngailutna neiyin, Pathen ngailutna neiyin. Vetnante, ya insung mite ho angansea, hiche Torah chu ama jong Pathen natohna ahi. Torah chu ahin. Jan pung 10 vel hin, English a tin umna, hilai chu kageu nau ahin. Hiche chun kon ahin bol uvin, hitabang, hitabang condition hi ahitai, atin. Vetna ahile, ama hi, anu hi, thilou lai chu ahin. Ahinla condition chu hoilou phat na chu pu ahin seh seh in. Ajan jan a chu adel ahi. Hichan geiya chu, ngailutna neitah, Pathen ngailutna neitah, insung sanga Pathen a ngailutna pa hi aman agel khoh le achepi chu ahi. Hijeh chun, hitabanga ngailutna ahilouleh Pathen ngailutna jal a natohna pa hin, anatohna hi alolhinsah chu ahi. Kum 17 tabang Pathen na hung kitohkhomna ahin. Adang tampi hi en u kisei in, ilou hi alhom e. Sum le pai tolop hi alhom le, sem sang le, ti jong hi akisei. Ahinla ama hi tun chana kum 17 sunga na kitohkhomna ahi. Tolop alhom e, ti hi akamcheng a jong kikal e. Ijakai a hi Pathen ngansi, Pathen sunga pang chu ahi. Pension chi jongle chun, Pathen a chan a toh kiti vang hi, in lai dam sung uva ding ahin. Hijeh chun, tunin pension kipe jongle, social in ngaichatna nei jouse a jong, kum chu tah na thanom tah hung pan jing ding jong, Pakai mina kati nom ahin. Achomkhat, Pakai lenggam na hi tohkhomna sunga, ni na a. Kihou khel nau jong um intin, ahilou ahile. Ikam i lunghan nau jong um intin. Hitabang milthei lung kichan a kisei doh um ahi jongle, hiche jong chu Pakai mina kingaidam uva. Kingaidam ding hi. Hiche achaina kasei doh nom hen lang. Chomcha, umna ga ni hichan chen lang. Taona, ana nei intin. Aman. Ahilou a kasei bangin, vai chang khat hi sim katin, kasim jou jou le. Bonchauvin, Pakai lhacha jousen, achunga kot ngamin taona neipiu tin, achaina chu keiman. Achai le maicham hon chu ni kating. O, loupi pen, Pakai ngai ka hi, Pakai le ka Pathen le ka. Jani ho, Pakai Jesu Christa mina nahin a kataonau, lungset in san. Amen. Tuhin, vahchoi la khat hi, Pathen vahchoi la, Nungah Nengboi, Paidim a konin ana ngai u hitin. Ning lhin louna meisa um ji. Hijongle Pakaiyin aloupina eimusah joh ji, tin, hiche Pathen min loupina dingin hin sa inge kate. Pathen chang tahen, kakipah e. Kipa ume Nengboi. Tuhin, tuni kin neipa Pastor Pu phat ana pe tau hite. Retirement eiti a, kivaihomna dungjuiya kum lhingsehna matheiya eikoi chunga, ken jong houbung mi Pathen in, Pakai Jesun, keiman nangho kangailut bangin, nangho khat le khat kingailu to cheh un tia, houbung miho neingailutna hi Christan eingailutna ahi ti phondohna mel a, nangho jouse angsunga kipana maicham luidoh thei le houlim thei a eikoipa Pathen kathangvah in ahi. Tuni sa le lhanga hung kalsong association worker lah a katoh khompi lamkai ho chengse, ja umtah pu minister pa hin, conduct pa hin, chuteng le association president teni, president teni ahin, chuteng le former president ho ahin, katoh khompi lamkai ho jouse le muntina um minu mipa nungah gollhang, chuteng le itohnau jat chom chom a, mopohna jat chom chom a kipat a, government service a officer ho hihen lang, chuteng le department chom chom a lamkai ho hijongle, bonchauva tunia alhasam pen tah hijongleng Pakaiyin, Pakai dinga mihem chu Pakaiyin vannoi chetin namtin lah a achoisang ding ahi ti Old Testament a asei banga hi, tunia thil dang jong kaching poi tin, kitah tah a Pakai nungjui ding ahi ti bou kakihena, adang hi keiya amu ding umlou ahi. Hiche seh seh chun tunia na angsung uva eidinsah a, nangho jouse anga houlim thei a eikoi ahijeh in, hitobang pa Pathen kathangvah in, nangho jouse hung kalsong ho jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Pathen in eipuina hi keiya dinga hi sangval tam, kakipah lheh jenge. Tuchunga hung kalsong, amasapen tah in introduction bangin themkhat kaga seinom chu, katoh khompi lamkai ho chengse hi lungset tah in tutua kadalhah a, Pakai lenggam a dinga nitin a kalsong jing, hahsatna gentheina kimaitopi a, chu jouse chu anung langa koi a, Pakai a dinga kalsong in toh khompi ho nabonchauvin khatvei hung ding le chun kakipah. Hung ding teng uvo. Pakai jal in kot beh kap kap. Tuni hin ahung louva khat le ni umin, Doctor Pu hi President ahi, Upa Lun hi Vice President ahi, amani jal in Pa Pathen loupina chang. Former President ho jong ahung uvin, lungset tah in na umnau sa ihung dinpi diuvin Pakai min in kahin temi. Former President, President lui ho. Adang hi hung hi jong lam ahung in, nangho jal in Pa. Hilam jong khu ga nga o. Ama hi adin neocha hin, eiho ding chu imacha boina umpoi. Salem camp a CO ahi. Pakai jal in, ama jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Kei dinga ka insung mite sese, lungset tah in hung ding leu hen tante. Insung mi adang ho hi muntina kithethang a pan alah gam dan u ahitai. Kipah e, Pathen loupina chang hen. Tua Mangboi chu ahile, kei a dinga kachapa hijongle, ka upa hitan. Tuhin, kei a dinga, second a kibol a ahile, samong phunna ding aumin, kapu ahungin, chuteng le, hung ding masa le kipah in ti, kapu. Thangkanphai a um ahi, kanu sopipa, atahpen ahi. Tun, Molen langa hihen lang ding nalai u. Molen langa hihen lang, kei a dinga kapute sese numei ho jong, kanungahte ho jong, nabonchauvin hung ding teng uvo. Mipin kaga vet nom u ahi. Molen langa um ho jong, chuteng hoilai laiya kei a dinga kapute ho sese. Lamkan phai a um ho jong. Naboncha hi, hung ding uvo. Nahung uva chu kahung kati le, naha ding lou kihou. Kipa me, Pathen loupi. Kei jong hin nulam nei kahi tah jeh in, ka nulam te ho chu hung dingdoh le kipa. Hung dingdoh uvo. Numei pasal hung sese. Kei hi la kahung ding hitan. Loupina chang hen. Houbung mite sese, lungset tah in hung ding uvo. Alen aneo officer hihen lang officer lou bonchan Gambih number 1 CBCA. Hung dingdoh teng u. Phat kahin sah, lahsah lou. Chuteng le, Churachandpur langa um sese. CBCA hilou jongle, Lamka langa um sese. Hung ding uvo. Pathen loupina chang hen. Kipa me. Number 2 in lhachana kahin toh hi. Kaden, Reverend Bonnie in. Mi khat chu thil khat ahi ahile. Ahung kipatna foundation aum e ti. Kei a hi Pakai lhachana kahin tohna foundation hoilanga hung kipan ham tin kakhol in, kagel in. Ahile, kanu a kon ahi ti hi kei le kei kakiconfirm e. Kanu hi Kemolin te chanu ahin, tunia amaho jong tamtah hung jiuvin, kapute ho hung jiuvin kakipah e. Chuteng le kapapi nanu, kapi jong hi Molin te chanu ahin, keipi nanu jong Molin te chanu ahin, kachapapi nanu jong Molin te chanu ahi. Pathen loupina chang hen. Ken Pathen lhachana kahin toh hi, ahung kipatna kaven, hoiya kona agui hung ham ti hi kaven, kanu a kon ahi, ti hi, kei kiconfirm dan chu ahi. Kanu ana houlim in, Molin a chun, kapa hi, kapu chu, Khothempu ahi. Khothempu pa chanu chu atamjon juhon in kapangin, anthom ima kasempeh in, napu chu hitia chu kana jen ahi. Ahinla Pathen hou ahung lut phat in Sanakeithel ten, Pathen houin in jol tauvin ahile, Koungam khote ho toh Pathen kahin hou tauve. Hiche hin kangah le hil phat in kapa chun, kapu chun, Pathen hou chu nangah talou dinga, phatecha, Pathen chu nahou ding ahita ahile, anthom jong hi tham tahih in, ju ima jong neihonpeh tahih in, ken ahithei thei nan kibol ing kati, ajeh chu nang chu athem nahitai, eitin, anthom le ju katham ding jong chu eijah nom tapoi. Hiche hin Sanakeithel ten baptize eibol uvin, preaching a eipui uvin ahi, ti ho hi kanun thusim ana sei. Shortcut in seitan kate. Hiche hin 77, 78, 77 kum a hin, laiya hin injo ten la kasei ten la kiche tante. 77 kum a hin CBCA, CHBA, CBA a kahung lut tauvin. Hiche chun houbung hi neocha khat ahin, thingpeh kasui uvin, pom katung uvin, hiche chunga chu nanga kikan ve a, houin a kana kai u ahi. Hiche hin Pastor Tongsei toh Vaipu Jersey nikhat nini ihung umpi uvin, chua chun Chongthu a ihung lalut tauvin ahi. Hiche hin secretary masapen tah kahin toh in. Hiche hin kum khat kahin toh uva hin kanun mang anei in ahi. Kanu mang a chun kei hi ana that uvin, atahsa hi asem kehkeh uvin ahile, thisan jong aumpon, aphe ho hi abang setset in. Hichea chun na in achun uvin, achun, achun, achun hin abol uvin, houbung ho a thot ding ahi, atiuvin ana gong uvin. Ken kakap, kakap, kakap jinga, kakap kap jing le kahung khang in ahi, ti kanun thu mang ana sei. Hiche hin, ka in ngainu, ka insahnu chun, He o, Namang chu kanao hi, phat khat teng le Pathen na ahin toh a, houbung houbung a Pathen thusei a hung che ding ahi, chuchu namang mat ahi, ati. Hina chan a kahin toh theina hui hi, kanu a kon ahi, ti ka confirm e. Sehin, abang bang a kahin sei ding ahin, mun khat ga la mat kit ing. Kanun hiche chun kei hi eimang mat in, Chea kipat a chun houbung a kahin tong in, aban ban in jou teng hiti thusim chu hung che tante. Sehin, 91 kum in, Youth Camp ding ding, mol chunga bol ding ahin. Kanung kham lheh tan. Youth sum la umlou, fund la kidong theilou, fund dong ding la ima um theilou. Kalung akham lheh tan. Sehin kei jong, kei hi manga chepi gunset vang chu kahi poi. Akidang tahtah khat kahin nei ji kasei. Sehin kalung akham lheh jengin, taona kamangin, ka imuna hile, kamang ahin. Pastor Lamkhulet, a in mai a kun kana um in, a cycle simna, cycle hilou, petrol next a simna, chao ka um nom ten ahi. Kana um a hile, U Suthongkho a chapa, alenpa hi amu. Oi, Pu Lal, tu hui. Ringa nung ham. Kanung kham lheh jenge, youth kipo a i kilot ham, kati a. Youth napuna hi, sum le pai namu theina ding kin khat naseipeh inge. Iti kabol ding ham, kati ahile. Chea chu houbung 38 ihiuve. Houbung 38 na dinga chun laltin 38 chon lang. Hiche laltin ho sese chu houbung houbung a khat khat pen lang. A fee chu lhakhat na cheng ni ni dan. Lhakhat na cheng ni ni dan lang, hiche chu youth income ding ahi. Kahung khah phat na chu kagel a, kakijin a. Ahivang a, atahtah a gabol ding chu kagel a, laltin 38 chu a. Ahi chu peso keiya, lhakhat na cheng ni ni dan ding chu kitung ding hinam, chu kagel e. Ahinla kamanga suggestion hin kipe chun, lunggel khat kahin nei. Youth camp kabol doh na ding ahin, lottery khat kisem hen. Chea chun, Moreh langa aman bai bai tep, hiti bep cha cha, radio um be ta. Hiche chu cho ding, lottery a, hiche chu. Cheng nga nga a sem a, houbung ho a hi bol ding. Hichea mu kham kham chu, cafeteria nia, kipat ding ti a um. Hiche chu, kahin bol ahile, Pathen lungset in, sum chu, 400 ham 500 ham ahung um in. Chea kipat a chu camp bol ding kahung kipat a, 1991 mol ding ding mol chunga chen lai pa chu camp hung lolhing ahi. Reverend Tongkam, FMPB a missionary a dinga kisol minthang pa khu, hichea chu asam chen chen a sa, lasa hi, hiche camp a chu peng ta a, tunia missionary lolhing tah chu ahitai. Pathen loupina chang hen. Ti chu ahi. Teng le, kaga sei kit, hichea kaga sei nom ti phem itia le, hiche laiya kei natoh dan chu. Youth sam a hi kasei pouva ahile, adang chu ngai talou, hichea keiho, pate ho, lamkai masa ho, kakivaihom lai chu, tulai hin lang le constitution keiho masanga, hiche lai chu constitution umlou lai hi. Chea chu tua vang hi um hen lang le na kitong theilou mai thei chu. Lottery ticket chu sem ding ahi akitia le typewriter kapoh da kata a, kibol jeng, koiman council assembly a pastor Lunglal in ipi dinga chu kilon le bihi la abol ham kiti ho jong chu umlou ahi. Tulai hin lang hile, hoilai kiphalna, phalsahna la ham. Hoilai constitution a chu kiya bol ham kiti ho chu um ding ahin. Chulai a vang chu apha ding ibol popo pa le ti e chu tin bol lou, bol lou. Aphai, aphai, bol ta. Hitia chu koima chan cha chu le thul jong umlou, ilunggel pa seh seh chu kigel a, iti le kibol lou ding ti seh seh chu kibol a. Bol thei thei chu koima jong kidong behseh lou, koima jong hei tho lou. Hita chu ana kiche che a. Ana kibol ahi. Hiti chun Pathen lungset in ahung kikalsong e. Chuteng le ministry ahin, gen, tunia kasei ding hi tamtah kasei talou, shortcut tah, Moreh a chu atamjo kasei hita jeh in kasei talou ding ahi. Insung gentheina kanei un. Kum khat hi resignation kasem e. Resignation kasem in. 1993 kum in. Ahivangin koima pha eisahpi pon, tuni geiya hi kahung kalson e. Tuni geiya hi kahung kalson ahi, insung genna kigenthei. Tuni Hoinu hi kapachatna khat chu, thil tamtah aume, pon khona jong eivah u hi, kakijumso pouve, an neh tui don in. Ahi, kapachatna tah khat chu, kalou khu kapan sangam nga ana nin ahi, tukhun sangam thum aume. Tua aum ho sese khu aman ahuhdoh. Lekha simna hihen lang an neh tui donna ding hijongle, aboncha hi sumpa ana lah jia, chate school kaina le neh le chah hi ana bol ahi. Mahajon teni koma sum hi 25,000 alahdoh phat na hi. Athoi in, athoi ahin lah phat uva chu, kei chu hin jouna ding chu hitalou chu. Chuchu apol pa. Alahdoh vahdoh uva ahile, lou bona che ding ahi phat na. Sangam khat chu dangka 35,000 ana pehdoh a. Tua sangam thum pan Pathen kathangvah e. Hiche tobanga hinkho kahin man lai uva hin, Pathen na kahin toh til lai a chu, New York sandal khu koi koi na kisei kha. New York sandal khat na suh ve tan. 90 man. Hiche chu kei hin alhom pen a kum thum beh kasei. Akhao hung tan teng le, ponse kalhe a, khao a khu kaman a, tol kache e. Hichea katol sena chu atamjo Gambih number 2. Moreh chan gei khu ana hup lai. Gambih number 2 hi Moreh chan ana hup ahin, Moreh khu 5 langa kipedoh in, Sugnu area ahup kit in, Sugnu area 5 min akipedoh kit in, chua hilang khu 2 in ahup den. Hichea number 2 ana hi laiya, ka sandal a kachena ji chu akhao hi ponse kaman ji. Tunia hi seilou ding ham kati le, kahinkho a hi kadeitah jong kaseilou, kagentheina thu ho kasei. Inchen kidoh. Von jong ahoi apha kichohpi jong. Ahung jinei a, keiho in a ahung a, a in kipuh sangkhol ho chu ahi. In a kivon ding apha hoi jong chu umlou, natohna von. Injou le, ahetlou ho hi hin seidoh leng. Hung mo ka dang pe hi. Phailei kakal ji hon pat lei. Asangkhol hi, tulai a vang hi, natohna ding jong, ahoi tahtah kivon ahitai. Sungnung hi kimu hi chu. Ajeh chu, ase tam ahi chu. Chuchun mi khat hi ahung jin, eingailut hon ham ta, eihung toupi jong kanatohna a chu, kanatohna hon ahin, ahung tou ji. Kagel gel a, tua kagel gel a, ahile, ka inneipi sangkhol ho ho chu. Hichen geiya chu hinkho hung kimang a, hung kikalsong ahin. Chuin ken jong, hiche hi sangkhol khat beh kichohpi hen ta, ama dong le hi la sangkhol ken, ahoitah khat kata, kachohpi ahile, hiche pentah tin kalunghang behseh a, kasa, kasa le, kasa keh lou hi. Kagel bou lam kahi. Kei jong chu mi, kilunggel khat chu ahilou popo va ahile, tan jet ho hi. Ahilai a hi, kamatna kasa keh lou. Akeh lou lou phat na chu, akeh lou chu. Hitia chu hinkho hung kimang a, hung kikal soso a. Tunia chu chu kasei nom ahipoi. Pathen in hichen gei eihin lhut hi. Hiche ho lampi chu kahin jot pa hi, hichu kaga sei. Thil dang tamtah sei leng phat ho hiche sao behseh ding hijeh in, hiche ho hi kaha sei nom tapon. Hiche lai lam kaga sei masang hin, Pathen in, Pathen le chana kahin toh til le chun, insung mi jong hi lhomcha kahiuvin. Tuhin, Eidalhai insung mi kakim tapouve. Pathen lhasetna a kahin toh vang chu, Lamka cheng ka u te ho jong koimacha abei a um pon, Saikul a cheng ho jong, keiho jong. Tuvang hin pension kahung nunga hin vang holmo ding atam tah. Akiholmo gam tah ahi. Hijongle Pathen in van khopi a ana koi ahi jeh chun, kitah tah a i umnauva kipat phat khat le kikimuto ding ahi ti hi kahen, kakipah e, amaho jal in jong. Ahi, kei insung, kei chate ho hi jong hi ana umlou lai, ni seh seh ma hi, Pathen lhasetna a kahin toh ahi, tua hi ijat kahi uvem ti chu, houbung mi ho ngailut umtah ho angsunga hi kahin lungdohsah nom in, ka inneipi ahin, chuteng le ka chate ho, apen mong mong a hi get kahiu ahi, naosen numei khat hi, naosen ahi laiyin, khat alhin ahin ana bei tan. Chuteng le adang sese hi aum kit in apilhin soh kei kit uvin. Pasal ni ahin, alenpa hi kum 26 alhin in, 2016 in Central Church a pastor kahi pet in ana bei tan. Chuteng le alenpen nu noiya hi aji nei in, aum jouse hi hung uvin lang hilai hin, khatvei ga phondoh leng ti hi ka pension masang, Pathen na kahin toh tin laiya chu itobang kahi a, tua hi itobang kahi ham ti hi, kaga vetsah nom ahi. Khat um ding ahi, chuteng chu hung tan inte. Hung jong jao tama. Jao hi den jou le, ka pute ho, Molin langa, sah langa um ho chu nei phul uvin ti kan jao sa uve. Anu jal a hi, inchen tuni chen geiya kahung kalson uva, Pakai lhasetna tona a, pension chen kahi, kahung lhun ahi. Chuteng le, ama jong Pathen lungset in, keiho kiseiphatna thu ahipon, imacha kahi lou diu ham kati ahi, Pathen lungset in MA achai thei tan Pathen kathangvah in ahi. Ama noiya hi, Thingneichong, Chongneo ahin, ken Mineo, Mineo kati ahi. Amani kikah a hi, ama bana hi um ahin, ama chu aji nei tan. Abana hin, Gollhangpa chu um ahi, ama jong ase masa kit tan. Abana hi Milai, Vahsi, Thingneivah ahi. Hiche hi tu le tu hin Pathen lungset in Veterinary of Science a, PG jong ahin chai in tu hin PhD Guwahati a asim in. Ama jong damsel a hung doh jin kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le aban hin Lamnu ahin, Nemjalam ahin. Nemjalam hi ama Mangphai a kaum uva chu Nemjalam hi eiho, ini nu te ho jal a chun kamin hi, kamin hi Nemjalam nan sa uva. Amin hi ana thei da hi. Min ngei ta hin, phai a tom kha kichena lam min hi ja nom ve. Lamnu ahin, tu hin, lekha sim toh, chuteng le hotel a, restaurant a natoh toh thu in, phai a um in ahi. Aban a hi, Neipi ahin, numei lah a lhum pen ahi tan. Neipi jong Pathen in pha sa le tua hung lhung ding, June, July a hi, master achai ding ahi. Chuteng le, hiche hi numei jong pasal jong, akom soh a ding a lhum pen ahi. Amin hi Lunchingthang kasah in, ajeh chu a upa hi mi tobang ahi lou ding kana mu jeh a, a upa mi mol ahi ding jeh a chu, ama hi aching kajaosah nom ahi, apu hi Molina apu min kalah u ahi, hiche a chu Lunchingthang kasah le, kasah til lai a chu kapu hovin, nachapa min jong hi min ahi hi e. Hiche a chun tu hin angei tai e, ati ve. Hiche hin kaching kaching kati ve. Pathen lungset in amaho jong, ama jong hi Maram a, BA tu hung lhung ding June, July a hi achai ding ahi. Mun chom cheh a umnauva kipatna, Pakai lhacha natohna, achaina maicham kasem ni a, ahin del soh kei uva, achaina jan hi ahung lhung loi, tuna program um. Hitobang insung kaga hiu jong hi Pathen in eipuinau lampi kakalson nau chu ahi jeh in Pa Pathen kathangvah e. Hiche a chu chate ho kaga dindoh sah ahin, Pathen loupina chang tahen. Kipa mi chi ta. Chomcha khat in, hoi khat hin sei ing kating. Chujou teng chule aban kahung chal kit ding ahi. Pathen na katoh a kahung kalson dan hi. 1977 to 81, Nahin H. Gelbung a houbung secretary in kahung pang in ahi. Hiche in jong kasei, Pastor Tongsei le Reverend Pu Jirsei amanin houbung KBC a kona chongthu a eihung lahlut uva, hiche a chu amasapen tah a houbung secretary a kahung pang chu ahi. 1988 to 1983 ahin CBCA circle number 2 a youth secretary in kahung pangin, hiche hi Pangsang te jal a hiche na chu kahin toh pat ahin. Kum 5, kum 6, kum 10 masang geiya chu kei hi Gelbung ahi ti eihechen lou um nalai. Pangsang te ahi ti loi. Kinel uva hichu miho hi. Abangin Pangsang te ahi ta, abangin Kephai din ho ahi ati. Abangin masanga chu Jangnom phai te ahi. Abangin Tikhonum ho ahi ati. Hichu akinel ho chu khatcha hilou. Hijeh chun, hitabanga chun, khosunga hin ana kium pon, atamjo loi le gol toh, khompi ho toh, kana kihon ahi. Sehin, aban pen hin, 1986 a kipat a, 1984 to 85, hiche sunga hin, Gambih number 2 ahin youth chairman kahung hi. 1986 to 1988 ahin youth na association pumpi a recording secretary kahung hi. 1989 to 2004, 1989 kati 88 hilai a kiti hi, 88 December tarik 8 na hi Pangsuk Mako Annual Assembly a hi Youth Secretary a dinga ihung kilhengdoh hi, hiche chu kiti ahi. Hichun 89 a kipat a hoitah a hung kitong ahi, 89 to 2004 kum 16 hi Youth Secretary kahung hi ahi. Youth Secretary kum 16 kahung hi sunga hin dual post a kahin poh tha u hi, hiche chu 1993 ahin Women Secretary toh kahin poh tha in, 1995 to 96 ahin Mission Secretary toh kahin poh tha kit in, 1997 to 2000 ahin Men Secretary toh kahin poh tha kit in, Men Secretary, Men Department kisumang na hi kei poh sunga kisumang ahi. Gelbung houbung mun mama a na kisumang ahi. Hiche jong chu lamkai ho nel lel mana chu ana kisumang ahin, hiche thu chu sei pung kate. Men Secretary 2000 June, December to December chen hi, June to December hin accountant, association accountant, lha gup kana tuh kit in, chuteng le 2002 a kipat 2003 ahin Langgo Game Village houbung pudohna dinga pastor in, pastor toh kana poh tha kit in, CBCA houbung khat ahung kiphutdoh in ahi. 2003 a kipat 2005 hi Women Secretary toh kana poh tha kit in ahi. Hiche jouva chun Mission Secretary toh kahin poh tha kit, Mission Secretary hin, Mission Secretary hi 2005 ma pat 12 chan gei hi Mission Secretary term ni Mission Secretary in kahung pangin, hiche sunga chun kapoh tha um kit in, 2009 a kipat 2010 hi Women Secretary toh kahin poh kit in ahi. Hiche bana chun sagina hin 2013 to 2016 kum li sunga hin Central Church New Lambleng Imphal a pastor in kahung pang kit in, 2017 to 2018 July, hiche hin Women Secretary, Christopher dungjuiyin Women Secretary kum khat le keh kahung pangin, chujou hin Headquarter Central Church a hin pang le phante ati tah jeh uva chun, 2018 August a kipat in 2020 kum ni le keh hi Headquarter Central Church Pastor in kahung pang kit in ahi. Hiche jouva chun kum khat seh seh hi ka pension na ding avat phat na hin Gambih number 5 ihin peuvin council in, chua chun nikum seh seh chu Gambih number 5 ma kapangin, hiche chu toh lhonin academic age a kakum alhin toh dungjuiya chun achesa January tarik 1, 2022 a chun full pension lamkai hon pension order asouvin, Executive Secretary in, chua chun pension kana hin. Annual Assembly Moreh, January tarik 31 in, Association a kipan in lhahna program chu ina nei kit tauve. Tunia hi Pathen in phasah dungjuia ken houbung mi ho nei ngailutna te ho hi alethuhna ding la kahet lou jeh a chu, houbung mi ho, East Gelbung houbung mi themte toh kahung kihou uva, hitabang kin gon hi hung kinei a. Tunia hi Pakai angsunga hiche maicham kin hi kahin bol ahi. Pathen chu loupina chang tahen. Kakipana khat, kasuhmil theilou khat, achaina pen a kasei. Injo a gentheina thu chu in dang ahi. Pathen lhachan atona hin, chate khohsah ding atam jeh in, metui butui jong akina kapon. Sum le pai jouse hi atamjo, imu khamkham chu tam le lhom le kisulut ahi jeh. Von hi hoi jong, kei hi von jong, khoh jong kasah behseh lou toh. Thu kit nalai seh. Hiche hin, kum khat hi, houbung khat in kouvin. Tohkhompi kakam ajaovin, adang koi najao uva. Kakam bou jao ding ahi. Adang najao uva ahile, Lalboi jao ta. Houbung khat in kouvin. Hichea chun lamkai ho sese chu Reverend Boni lamkai nan katou uvin. Houbung ho chun keiho chungchang thu, eipuhnatna ho chungchang thu, association thu asei uvin. Hichea chun, eingailu tah khat uva nu khat ahung dingdoh in. Association lamkai ho, worker ho hi nagenthei behseh uve. Kangailut dandan u, kapuhnat dandan. Hijeh chun kengkoh jong apha ahoi jong kisei jou lou u ati. Kaloi hon kei kengkoh chan be soh kei. Ajeh chu kei kengkoh chu savun athu thu a kibe. Jolset le phakit nalai ding. Ti dahdah um thim ho kahi chu. Hichea chu hitia ahin sei a, minu in chuti chu ahin sei a, kaloi hon kei kengkoh chan be soh kei. Kei jong kakimu masa. Hichea hin hiche thusoh chu ahung kithang, ahung kithang in ahile, Reverend S.K. Inneipi, Kimnei, ahin jahdoh phat in, Pastor pa adingin tin kengkoh khat achon in. Kadingdoh le chun kipan ti, ni ni. Kengkoh khat in chohpeh in, kakipah dan dan chu. Asei di hi la kakipah hi. Tunia hi, genthei lai ho jong akisumil pon, chuteng le kipana tamtah neibolpeh ho jong kasumil pon. Chuteng le sum le pai, ijakai, neikithopina ho jong kasumil pon. Pathen kathangvah e. Khat toh gasei be nge. Youth Secretary kapoh laiya hi, itolop ho lah a atam alhom akimu jouse hi, ho som hi, aboncha office a kikah ahi. Ka in dalhah ni geiya, kamu ho jouse chu lut nalai chu na. Office a lut nalai hi. Sum lah a kilo thei lou, ima lah a kilo thei lou, side income lou, lou, nangho bang side income thei lou, pha ding ya na. Hichea hin kum khat hi, Bunglung a u Boisei in, Pastor pa hi u, cha nadon u ta 50 eipeh. Central Church kalhun phat na cheng 5 hop 10 kapeh. Hiche kum a chu cheng 5 hop 10 kapeh. Kakipah hi. Ahin, Central Church a Pastor a kahung pan hin, houbung mi ho, kaha ve le tileng, kisei phatna toh kilouvin. Amahon jong maicham in, pe thei thei eipeh uvin. Ken jong hop 10 toh thei thei in katoh in. Ka inneipin pon akhong in toh thei thei atoh kit in. Kachate hovin scholarship a mu ho atoh kit uvin ahile. Kahung doh diu, ahing kum bang chu ahile, akum masapa chun 13,000 kapeh lou chu, kasumil lou chu. Finance statement kitup tah tah kibol le chu het Central Church a. Ahin tah tah uva 14 joh hi, 14,000 kapeh lou chu. Lakh 1 val katoh lou, kamu tina hi chu. Katolop ding hi la. Kahung doh ding kum a chu kavet kit na le 17,000 kapeh lou chu. O, kakipah dan tan. Kalungna ba asuh jeng ahi. Lakh 1 val kamu tina hi chu. Chu kakipah thu kaga sei hi, kahinkho a kahin jot pa lampi. Ho, Reverend Upa Oipulun toh. Tua kila ho hi, achehnau, athemnau, pon a test kibol lou keiya, qualify. Sil kitan a kila ngen. Mo nuisi. Kei kila vang chu Kangchom lo koma. Youth Secretary langa koi nadei vei mo, ama chu kadei, adang la Pastor Lundal, khotdom uti, Pastor Lundal dei jousen, Oipu Lundal dei jousen, khotdom uti, khotdom jouse chu interview kichai ta, written test. Viva jong jao, alang thei thei chu khotdom a chu kichai. Sia chu, in hun ding le Executive Secretary ta chu Field Director kiti, Field Director pa order asuh a chai hi. Ei kila dan jong chu tabang chu ahi. Keini training field lang chu association pumpi ahi. Shortcut kahe hon lou jong aum pon. Gam jouse, kho jouse a, an ngol a katao hon lou na jong aum pon. Hiche training chu kahin chai hon phat na. Full worker hina chu kahung chan. Hitia chu hung kikalsong ahin. Chihna le themna jong kinei lou hin, tuna katoh khompi ho, MTh, MVD, MDiv cheng ho hi, amaho chihna le themna hi, Pathen in keiya dinga jong hi asem tha, amaho tona eitoh khomsah, amaho pension bang banga ei pension sah. Pathen kathangvah e, Pathen chu loupina chang e. Association in 1988 in Youth Secretary in charge in eidan, 1990 in full time a ding appointment eibol uvin, 2000 June tarik 30 in pastor ordination eibol tauve. Association jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Tun, achaina, achaina mong mong in, ahin bol than. Achaina mong kati vangin kipa thu kasei ding khat aumin. Tuchung thil kibolna hin, nu teng le kabe pan, alhangpi a sei ding ahi, ahinla ken kaga seidoh nom hi, tuchung kin ahin, Pu Jirpao, Sharon Phai haosapun anchang, abek bek di, inti, into peuvin, ga ding le kipa um inte, adang tabang kadin sah talou ding ahi. Kipa um in, Pathen loupina chang hen. Ka haosaten jong bek khat in peuvin, Linda haosate mounu in bek khat in peuvin, chuteng le, Morena um kanu lam hon jong anchang in to peuvin, kanu lam pa Chuchun in jong bek khat in to be kit in. Chuteng le, Hebei ka haosapi min tangka 10,000 eipanpi uvin. Chuteng le Morena kachapa Ngangam Seingam in tangka 4,000 eipanpi. Chuteng le hilaiya um katupau Mangcha in 2,000 eihin kithopi uvin. Chuteng le tunia idon mineral water jong hi kakibol jou lou talou hi, ditah a sei dinga chu. Hiche hi Moreh a um Boipu Kilong, aman tunia mineral water bottle a idon jouseu hi, aman eipuidoh piu ahi. Chuteng le ka u, Pu Aso in dangka 2,000 eipeuvin, chuteng le Chongneo ka mounun jong, dangka 3,000 eipe. Amaho jouse jal in Pa Pathen kathangvah e. Tun, katohkhompi lamkai ho hi, thiltih, phul khat khat kasilpi nom, ahoi hilou. Then um, insung mite hi, houbung mithengte hi, thusim ave uvin, minister in kipansah le ti dei then ahi jeh in, ama hung ding doh intin, anu in thiltih neocha hi le, thiltih khang ti. Helun, conduct, tuni kin vaihom a eipanpiu, Helun. Helun pon sutiu. Abanin Executive Secretary Pu Ngamlen ahin, abanin Reverend Deputy Mission Secretary Chuteng le Mister Jamlal ahung tapon, Reverend Lalboi, P Singson, Youth Secretary, Reverend Doutho hung tapon na, hung damlou. Chuteng le Reverend Jamhao, Headquarter Central Church Pastor, Nungah Nemrose, Women Secretary, Reverend Hemlam, B Ebenezer Central Church Pastor, lungset tah in hung kigol doh doh jeng uvo. Chuteng le Reverend Herkhojang, hung lou, Pastor Thangdin, ya, hung lou ham. Iti dia na ma be hung lou. Abanin Pastor Raminthang, Kangneo, Kambih number 1 Pastor. Pastor Lenpu, Songthu Avenue Central Church Pastor. Pastor Seithang, Kambih number 5 Pastor. Tukaineo, Bijang CBCA Central Church Pastor, ama jong hi ahung dong tapoi. Pastor Tongminlal, Kangpokpi CBCA Central Church. Abanin Golhang Jangpao, Accountant. Nungah Boinu, Bohoini, Office Assistant. Pu Letjathang, Peon cum Chowkidar. Golhang Helim, Chongthu Bible, Second Edition. Helim na. Helim la ti. Kumai lom. Kipa me, amaho jouse dingin kholkah beng u te. Abanin, retired pastor ho hi, Pu Jamkhongam P Phaimol, hung lou na. Chuteng le katohkhompi ho ahi, Pastor John Tuboi Moreh, lungset tah in hung dingdoh in lang, Pastor Lundam hung talou ham, Ichai Guyang, Upa Pu Lun, Upa Solun, Langol Gamble Central Church, retired pastor, amaho jong. Kana tohkhompi genthei hahsatna, kipana nopna dan a, kan tohkhompi hi jeh a, kan ti hi. Tin le achaina hin. Achaina kati vang a hi katohkhompi ho a kati hi, ka ministry a. Pathen na kan toh til a chu, kum 15 hi, kum 15 jouva hi, kaji kachate toh phai a ka um hin ti masanga chu, lola, phatah a kimu ahilou jeh a chu, atamjo hi, mi in a kapansah hi. Office a pon kakikoi a, jan le kagih jeh a, jingkah le mi in a bu kaneh, nilhah jingkah a, sun teng le office a kakai hi. Hiche hin number 1, Pi Thainem hung am, Ebenezer. Nen pui vang. Hung o. Ama hi Central Church a anu toh, TCP toh, anao, Hoinu toh ana um ahi, Hoinu chu treasurer a kaman ahi. Ama in a hi phat sot tah an kaneh a, kana pansan a, office a kana kai jeh a, tu kache ji ahi. Thainem hung in lang, chuteng le ani na hin, an kahin neh na hi, D Donal te ahin, Hoinu hung talou na. Chinpiu. Kagenthei lai nikho a, an le tui a eina vah ahi. Hoinu a hi ahile hung le phari hi na hung tapon. Ama hi a inneipu Reverend D Donal hi training a Dehradun a ache kah a hi a in uva kapansan a. Jingkah nilhah a an kahon a, anao ho kadon a, aman jingkah le bongsa kutcha a agajoh jeh a, hiche chu kaneh ji ahi. Kum le phabep hi ahung talou jongle atoh tapon. Athumna a hi Oipu Lunte, Oipi Limni hung am? Hung lou am? Hung talou. Amau jong hi Langkogem Village a pastor a kaga pan, ka inkote toh phaiya kahung kahse uva hi amau in a an le tui kakijon kit ahin. Anu hung hi jongle nem ro sun hung lah peh le kacham in ti. Chani. Pathen na kitoh til laiya, sum le pai phatechan kisang lou, toh lou la hithei lou, office a um lou la hithei lou, an le tui la kimol thei lou. Hiti a chu, ti insung ho ahi, atamjo mun chom chom nang cha kine nai ahivang la kum 15 sunga, kana kingaina le kathumna ahi jeh a. Tunia Pathen in lolhinna khat muna eipui tah jeh a chu, kahung jotpana lampi ho chu, tamtah kisei jou hih jongle, alhangpi a, kamu phah phah chu kahin bol ahi, bol lou jong tamtah um intin, kingai jong hitin, kahin bolna chengse chu, hilang saina ding chun kichun dan nang kati. Tun abana hin, pension kahung hi masang, Pathen na kahin tohna hi kum 32 kai got chu ahi, hiche sung hi kho hi kadalhah u ahi. Ahinlah kei hin, kathilkeh u khatcha podoh louva, aboncha leikha le jucha kaneh jousah u ahi. Ipi jeh inem iti ahile, themkhat kicheng ahi. Kipodoh henlang hile, haosa lunggel ipi um nem, kachoba ho lunggel ipi um nem. Chule, ei, ache tauve ei kiti khat ahung kati a. Kanei jouse u khatcha podoh louva, jucha le leikha kanehsah lou kei. Hichea hichan geiya Pathen in eipui a, in le apui kit geiya, kho le veng phatechan aum a. Pathen na katoh theina jong Gelbung kiti kho chu ahi. Kho neocha hijongle, chuteng le, kahung pension theina jong, kahin nungjot kitna. Kathilkeh u ana domlha ding um hih jongle, mi kitam talou ahi jeh in. Central Church a upa ho mi sagi ahung uvin, kathilkeh u leitol a gari a kon hung suhlha. Hitobang chan gei chu hijongle, khosung hi lha louva ana um a, hitobang pension thei geiya, kin bul loupi tah in lolo ti kin hi. Haosa pu pe dit kati, Pathen in phattheiboh intin, kajabolna pon khat gasei kati. Haosa hi nai bu me ka be pa hi lai ye. Tun. Injo chu achaina hin tua last in. Tuchung kin hi kabol nom hi. Lamkai eilungset ho hi. Kalethuh nom hi. Ahivang kana jo lou ding nom hi. Mi hin kei hi eilhah lhah thou chu. Kakipah hi. Kum 31 Pathen na kitonga. Mi kipana kham le mi lunglhaina kham a katohdoh louva, eikipapi kham a kaboldoh lou le, apachom lou kahi. Hijeh chun min eikipapi kham a kaum hi, Pathen kathangvah hi. Hijeh chun ahivangin tuni kin gon hi, boldoh ding hi, keiya hi kalungthim a imacha umlou, ngaplelna chu um jing. Reverend Boni adam laiyin, kum 50 nahung lhin, khovei le nalhin ding ahi, nahung lhin phat le, Jubilee bol in, ken aduh jouse puloh nange ati. Nangin nangapchat ahin, apuloh ding pan nangapchat, abol ding pa lunggel ding neipa hin. Kalungthim a imacha ngapchatna umlou jeh in kabol lou ding ahi. Hichea hin ka pension ding phat in, Thangboi. Mi neo te thoi langa chi ham, mi neo chu ko lo. Ko lo han, ahin ko bin. Pension kahi ding ahin, kagel in. Hitabang maicham hi kasem ding ahi ti kakigel a ahile. Kachate jong income khatcha hilou lai. Heisai Samuel in, ei kinupi lalam se ding ko, income nate, expenditure ne. Ajeh chu lo lo um louvin, abei se bei se in lo la aja kasulut in. Ajeh chu income ahipoi, expenditure ahi. Hitabanga chu kei chate jong hi income hilou lai uva. Tulai tah expenditure ahi jing jeh lai uva chu um thei lou ahi. Chua chun Thangboi koma phone kabol in, Thangboi, Moreh a pension Association eilhah ding ahi. Ilang hung tu. Nang hi chapa tahpen tah tabanga kagen nahi. Chomkhat kahon in ka in ding hon ta. Pa Miss pen ma hi tu. Chapa tahpen banga kagen nahi. Na u le numei ahin, na naote ho la vaihom dingin, paching jong tuisih tabang hi nalai jin. Ikile niu le, gari a iche khom diu, Gelbung a maisam khat sem u hitin chu pension maisam a ingansi diu ahitai. Chia chu aman ajing a phone in kon, "He pa, kahung ve he. Program a chu kahung jao ding ahi, ahin na Gelbung a hung la chu kajao lou ding ahi. Nikhat in langa kipat a kahung diu, program isem diu, pension maisam isem diu, adu jouse kin puro mange." Chia chu amasa hunga kau, kabe teni toh kihou uva, April chan gei atona lai ding ahi jeh in, May lha le bol u hite atin. May lha a dinga kakoi uva le, May lha sung chu association program toh ima cham thei lou phat na, go le dai kai lum le ta. Tuni Pentecost ni jong hi, ana kitoh kha khel khel kit in, nung chon ding jong, nga chon ding jong, chu gil hi ding, nung chon ding jong hi thei talou va, alou thei lou va, kan bol lou. Chu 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 hi. Hiche hin, ahung kihou uvin, tarik 29 a, hiche a chun, hiche kin bol hi hung kinei ahin, tuin kagel in. Chate la man thei umlou lai ahi. Pastor Lunlal hi hung pension hen lang hile, achate numei ngen ahi. Avaihom ding pa, chuteng le nei langa pulo ding pa la alhum pen ahi. Tuisih tabang hina ding ahi. Ahung pension teng le, hitabang pension maicham sem ding ahin. Achanu hi kimasol tahen. Nei langa khol dingin ati hile kidom tai. Ajeh chu Pathen in agon hi dinga kagel. Joseph jong chu ajohdoh thouvin Ishmael mihon apui, Egypt a lenga ahung kan phat in ahinkoten agamu uvin. Akiphalam lheh jeng un ajohdoh chu. Chua chun athu hitin asei. Kiphalam hih uvin, ikihinso thei, kei la ikihinso theina diuva Pathen in kei hi Egypt a eison masa ahi. Tunia hi pension apa maicha semdoh theina dinga hi, mi neo hi Pathen in ana jimsah lai ahi. Tunin a inneipu lunggel themnan program phatah in gel, alut jouse kin puro nange. Nang in keuseh, nang insung keuseh ahipoi. Chomneo hung jineina insung jong Pathen in phatthei eiboh u ahi. Achuti ahile, pension nang maicham, pension maicham chu iti bol louva kikoi ding ham. Phatecha ibol diu, ken alut ho chu puro nange, anti phat na. Ka haosa teniu, ka be teniu, kahung kihou uva houbung ho kahung kihou uva. Tunia hi, Pathen angsunga, ka ngailut houbung mi ho jouse lamkai ho ja um tah, insunga, nu le pa, pi le pu, tute ho ikikhop uva. Kin ibol u hi, akhatna a Pathen apangin, ihinpuina lampi a. Nei le nga a, chate ni hung pangin, chuteng le, tha le jung a, mun chom chom a um ho le, khosung mite hung pangin, hitobang kin gon hi kibol doh thei ahi. Pa Pathen chu kathangvah in ahi. Tun, ka benu le anu in, amani hi, kipana, nelsihna, Pathen thangvahna, thilpeh hin kihon le kipa um inte. Hichen chu kaga la hin, hapsao ding jong kahen, hijongle eingaidam un lang, bolkhel seikhel tamtah um ding ahin, kingaidam u hitin, Pathen in kei pension ni a, oh, hichu sukhel um louva hin, ima um thei poi kati chu. Tun kabol hai khat chu, tunia artist lasa dinga kikou ho hi, kimoh pou hi, nang gel thutah kinei hi. Khatna a, nungah Hoineng hi, alhasah til laiyin mission program a kana kipui in, khonung in kavetna ahile, lhagao lama valna neitah ahi. Mun khat khat na katao khom hon ahile, katao dan hon jong kathet hon hi kitup thim in. Hijeh chun burden nei ahi jeh in, tunia lasa ding ahin kadei lhon uvin, houbung mi hon. Anina a Vahsi. Reverend Boni um hen lang le tunia hi ama lamkaina a kin kibol ding ahi. Umte hijongle chanu Vahsi in apa khel tabangin tuni la hi sa hen. Khosung le vengsung houbung hi KBC a kipat a association a hung lalut na tohbun hin nei chu Reverend Pastor Dilse. Chuteng le phat sot tah Mother Church a Moljol in eivetsui u. Tunin achanu Saron, atunu Saron aumin, apu khutlhahna nung ahi jeh in, ama jong hi lasa hile, ti chu kana dei lhon ahi. Amaho jong hung pan soh kei jeh uvin Pa Pathen kathangvah u ahi. Thil tamtah kagong jou pouve, kakipah nau, thil neocha cha, min lou khat khat kigah ti nom ahi, nathumin hung lou uvin. Hichan chu tante, Pathen in ibol nau, itoh nau chunga phatthei boh tahen.